Dengar suara ini. Kayak motor mogok ya. Padahal ini suara burung. Serius, namanya capuchin bird. Burung jantan ini bikin suara kayak mesin listrik error buat menarik perhatian betina. Dan anehnya, betinanya suka banget suara ini. Penampilannya juga unik, badannya mirip burung elan, tapi kepalanya botak polos kayak biksu capuchin. Suara unik ini bisa terdengar dari jarak lebih dari 1 kilometer. Jadi kalau kamu di hutan Amazon dan dengar suara aneh, bisa jadi dia pelakunya. Kelihatan aneh, bersuara nyentrik, tapi itulah daya tarik si capuchin bird. Berani dengerin langsung di hutan Amazon? Tulis di komentar, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe buat fakta hewan lainnya.